Auf geht's, Männer. Das is ka gscheiter Vatertag, wenn sich net jeder von uns ordentlich die Batterie abklemmt. Papi, ich glaub, du hast mittlerweile echt genug. Oh! Weißt, was du bist? Weißt, was du bist, du fette Sau? Du bist e Enttäuschung für die gesamte Familie. Das, wenn der Opa noch erlebt hätt, du Schwachschwaber. Bäder, ich glaub, der Michi hat recht. Magst net vielleicht doch lieber hoamgeh? Dahoam sterben d'Leit. Was machst du überhaupt da? Möcht bloß für dich hoffen, dass da noch was zum Essen auf em Tisch steht. Bäder, was machst du denn da? Ich zieh aus. Warum? Weil du mir verboten hast, meine Spezl zum Kartenspielen einzuladen. Wie steh ich denn jetzt vor denen da, als ob ich daheim überhaupt nix zum Sagen hab? Du hast da aber nur Bierdosen und e Playboy-Zeitschrift eipackt. Ich bin Minimalist. Das reicht mir zum Leben. Jetzt sei halt net immer gleich so kindisch. Ich geb dir gleich kindisch. Ja, Bäder, mit dir kann man wirklich super diskutieren. Vielleicht such ich mir doch lieber e jüngers Modell. Bäder! Luise! Herrschaft! Hey, grüß dich, Hirs. Du weißt net zufälligerweise, wo ich gestern Nacht gewesen bin? Mein Geldbeutel und mein Handy sind nämlich weg. Und ab 12 hab ich einen kompletten Filmriss. Trotzdem tät ich sagen, hab ich immer noch besser eipackt als dei Mutter. Werst halt mal wieder beim Schachtelwirt versumpft sei. E grindigere Borzen fallt mir grad net ei. Fix mei Schädel. Brauchst etwa en Konterstutzen? Ja, Franzi, du hast dich wahrscheinlich schon des Öfteren gefragt, wo das ganze Geld herkommt, um meinen übermäßigen Alkoholkonsum zu finanzieren. Heit zeig ich's dir. Ey, ihr Gschwollschädel, napp auf den Boden, das is ein Überfall! Wenn sich der Hans Wurscht bewegt, dann erschießen wir! Papi, kann das net! Es hilft nix, wir haben nur noch einen Kasten Augustiner. Pap! Unsere Maßkrug-Sheriffs von Obersiersbach sitzen grad noch beim Weißwurstfrühstück auf der Wacht. Das sollte uns ein paar Minuten verschaffen. Auf geht's, pack schon mal den ersten Stoß ei. Wer hat da herin was zu meinen? Das war da die. Was tust du denn? Du hast gesagt, ich soll schießen, wenn er sich bewegt. Ah, er war der Einzige mit der Kombination für en Tresor. Ja, fix. Herrschaftszeiten, Abbruch. Das werd nix mehr. Pack ei, was wir haben, wir verziehen uns. Hey, kannst du uns mit Bier versorgen? Ihr Schulbuben dürft doch noch gar nix trinken. Ah, ich hab gewusst, du bist der Schwachschwaber. Na, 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 jetzt mal runter vom Gas. So, wer is jetzt der Schwachschwaber? Ja, merci dir, aber was wir noch brauchen, war e Flaschen Blutwurz. Buam, der haut halt ganz schön nei. Seht's, ich hab euch gesagt, das is ein Schwachschwaber. Na, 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 runter vom Gas. Herr Meierhofer, haben Sie oder haben Sie nicht stark alkoholische Getränke an Minderjährige verteilt? Na, Euer Ehren, das hab ich net. Hab ich dir nicht gesagt, dass der Typ ein Schwachschwaber is? Na, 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 jetzt mal runter vom Gas. Oh je. Obacht, in der Kläranlage geht jetzt gleich die organische Rundumleuchten an. Wo bleibt denn der Bäder? Von wegen, ich trink nur ein Bier mit die Spätzl und bin um 10 wieder daheim. Das is jedes Wochenend das Gleiche. Na ja, wenigstens kann ich in Ruhe einschlafen. Der schnarcht so laut wie ein Sägewerk. Ey, Michi, sag deiner Mam bitte net, dass ich in d'Vogeltränke gschissen hab. Bäder, ich bin's. Oh, ich bin gleich wieder da, ich muss dem Michi noch was sagen. Jetzt schlaf deinen Rausch aus. Ja, ja, gut, aber du brauchst net meinen, dass heit noch irgendwas läuft. Der da unten schlaft schon seit 3 Stunden. Bäder, rutsch rüber auf dei Seiten. Bäder! Luise, kannst du mal ein bissel leiser sein? Es gibt vielleicht Menschen in dem Haus, die schlafen wollen. Auf geht's, Bua, spring rei. Ich hab a gratis Augustiner. Na, mei Mama sagt, ich darf net. Was? Junge gewinnt lebenslang Augustiner-Vorrat. Hey, Bua, Lust auf a gratis Augustiner? Oh ja!